Najua. Bitesi. Sama mwana. Rere. Mafusi. Maze kukaza mukazi sha maze kubyimpa ibishuko byaraje menyo karaturumbuka. Ndi wareba. None se we gutabyiwa we byagiye kandi umbwira nyine ngo wananze mukazi. Ngeze ngo ndabyibaga. Kuri igicu. Sana ngo uri kugaga. Reba ko maje kuko mfitira ko maje. Ureba bugiza. Hakuruza ukunda ko bino mangunda kanjewe. Bari ko nagize umwaka kunga kuri riye wacu mu cyaro. Ariko nje navuke mu mugi. Niyo mpamvu uri n'inzobe buri. Hakayobe. Nacu. Bere. Uri kumva? Meze bite sha? Ni meza. Bo, akira ibyo ngibyo nsangi wabimeshe. Kandi izo nkweto zihanagura ngaha urabona wanga urakoza karuso neza iri vumbi ryacengeye mano. Ayo nshaka kongera kubona sibyo? Sibozo gusibye kuko gushaka kuntushya. Shaye gusibye kuntushya isapondisa neza ko Kugira uti. kuntushya. Kugira uti. Ugutuma ntuha. Oya. Kuntushya. Noze izapo isa neza. Oyambaye ejo gusa. Noze oyambaye ejo no kwa kabiri no kwa gatatu. Noze ushaka ngo Amazi urayagura. yakunda kavoma. Zizo mbaraga ngemba Isabune urayigura. Shabosa waragorana mwana. Ubwo sibyo. Ndakira bapfa ko gaciro. Urakora izo nkweto waragikuze. Ndakibazo Ndaje. Rero gira vuba ndaje kandi nyuma y'iminota 15 ndaba ngarutse. None se kugiye? Ndagiye nyine. Ntuzagende gucyo gusa. Muzo nabijyo birimo. Nibirimo. None ufate kwa mumbaye 600 rero. Nuzi ndaje. genda ufate kwa zirandagara. Ujya muri masorome no kuri zandorki. Ibindi urabimbaza nje. Muzo harimo bunga. Gira vuba vuba. Sawa ratigendera. Sawa. Sinaje. Bunzige na 500. Mukazi wambaye ndakwarimo no kumesha ibimeze. Niba mu nzu wanyu harimo ibiryo ikindi kibazo ufite ni iki? Ntabwo guhemba se? Mpemba gangayise. Guhemba ngahe? Ngakubwiye wakumira. Niyo mpamvu utari kubyibuha. Nukuri. Hoze nahereye. Cyane niyo mpamvu. Ese bazahindura akazi. Byo kubyiba nawe. Jango byibe ndega none umuntu ndaturika. Ega kubyibuha we. Umuntu ndaturika renze hano. Ubwo rero mbangezeyo. Mba kwande. Mu kwa boss wawe. Oya ura boss araguranaga. Aragura. Ejo yarazanye ndaya mesa amashuka. Uragize ute? Ubwo ufite ikibazo. Mashuka zo nawe yamesa na bya bikobo ibyo byose no. Byose ni njyewe. Nararushye. Ahubwo se amakuru kwa nyoko bujeje ubundi nagaze bari kubita ngo ntibawonyaye ngo kuda. Nimbe bajyanye ku buriri barambesha ngo ni njyewe tare. Gashema. Meze biteje. Fwiki na chuwa. Shema. Rero yo nashonje. Njye bakamba ku bicu. Ariko nyina nyimye ku kazi, nyina nyimye akazi kuja kuri ndakufuna. Ngo nuko mvuze ngo baka kuje ngo utanzwe ngando zo. Aravuga ni cyane yazisha. Paka. Yakuja kwera cyane. Kizi. Nawe ufite igikobwa. Ushaka kujya kureba igikobwa n'abagiye kureba mwiki. Kana tanyuzo nyinshi. Jiri bamubwirira hano. Muze nyina buja y'imyaka nyina. Ajya mbara ni nyoko. Shaka kunakubwira ni fira hano. Dore bwana. Kirinye mukanya mwana yanyuza n'ijisho. Gashema afite ikirinye. Shaceceka. Agarara shaka. Mukabaze turaje. Turaje sha. Muze biteze mwaze kujumva bityo. Ibyo ni ibisanzwe hari imana. Tugende rero tugende no kwamisha. Turagenda mukanya. Ahubwo ngiye kureba icyana. Icyana sha. Bo nanije. Mbonye turatuboro. Uzugiye kureba icyana cy'imwe. Icyana cy'umukobwa banajya wumva umuntu nawe baranujyo. Umukobwa hariya. Uze uvuze ngo umuntu umukobwa ukareba kuvuga ngo ni icyana ndako nabyumva. Nzi ndako z'ibyana byadutseho. Nuko se ibyana byaraje nyine ibyana niko basigaye babyita. Sinajya kukireba rero nta kibazo ni bari gucyo sinakubuza kukireba. Reka imikino tuvuga ibyunguka. Bo kwego nanjye rero sha boss arahari boss wa sha wanabyeba sha wanabyeba ndavagiye gatoya bwongora aho turahuza mfase nabonye twatuboro twajya kunda kwambura amana twone twiza cyane turamuberaga cyane nageze ngo ubu mvaje aho gatangiye kurebera umukobwa kuvaza nibiki uruko neza niza aho gatoya mbengiye kuri umukobwa nguteze iki akujuburi mubaga muzi asha nabana no kajura ko banzo bonaga ndi hano kagira ngo ndi umwana wa hano Nusina ngo turi inshuti. Njye navuze ngo turi inshuti.
nacuwa mwana Urabona turi kuvuga ukagira ngo turi inshuti. Urabona tukuzwanyuka y'ibijyo byasiga ngo njye nawe turi inshuti. Sana uri kwikirira iyo niyo mikino yawe. Bagoteze ngo bigaye ngo banje. Ndakwemeraga man igira neza kuri nkweto man cyo kureba umukobwa. Akira. Sha nozesha. Utuntu dukweto ko gukarabiramo. Nsinguze zo gukarabiramo. Wendi uvuga ngo gwese zangizo njye naga. Sha genda unize ku nkweto nigende. Inkweto zante nibyo ndi kukubaza inkweto zako nakubaje ko posa ariwo. Ndabuhari. None ngiye gato zande. Ndahita nyaruka. Twa dukweto tweza. Turi yesi. Twenoza. Turiya. Avuru kujya eza kuri igicucu. Njewe ndaguteza ingweto ngane hano. Nje ndine. Sisi usitswe ibintu byawe. Ndumukozi. Uri umukozi nyine. Dore biramyira myinda irara. Ako babigusiga. Baza vemba yingu nyimese. Urumva mukanya nagaruka. Urikumbwira ngo ngutiza ajya kumubwira akagutiza ndagomba. Shaka ukomeza mvuganaga nawe mwa. Shira rero. Si? Nige kingana iki? Ndahita ngaruka abantu. Nyine ndi kubyumva ndagura rara yura nige kimugana iki? Ni iminota 5. Yose. Ndakoresha 3. Shirana rero iyane. Bari kuvuga ngo shirana amafaranga. Gusa ndashira he? Amafaranga. Nta kintu mfite. Ndago byavamo rero. Mbaye 200 naza kumbwira mugure ndamugurira akaje. Mbaye 200. Bana nyuka haravangwa ngo ngo narabye ngo umwana ngo w'umuhungu. Bana kwavanga amabere. Ubwo rashe ugiye kushira amafaranga baguteza imyenda ugende cyangwa upana ugende. Ari ikindi kintu ndikubwira je. Wako semwa. Nose ndafata imyenda ya boss nyikwereze naza tugashwana ndani kintu wambaye none nje. Usimashwana mukuru. Wende nyigwa yakasa kandi tugashwana ari nakandu nyenye leo. Ari nako basanga manda. Kame magana none shira. Shira magana nagarutse. Magana ne baba. Shira magana ne. Nawe gakire kaganga uramuzi. Ndayagwera rimwe ni 300 mbaye na 200. Nda amafaranga ko mfite. Amafaranga ko mfite mwa. Kubizana turacyaha boss ndiyakize ndazika hayira. Chamberez ngo nigende ni fira. 600 turagamba. Ndayagwa abantu. Kumvikana. Ni 400 na 200 yuke kumva arabambagana. Mbe 400 kanje ku 400 nawe ubyorere. Ubwo ndagwa 400. Ashema tudapfugusa. Ubwo ndagwa 200. Singubahaga. Nasi sho ruke kumba 200. Mr ndakubaga tudashwara tukapfugusa. 400 kanje ngabona nikoza. Iminota ingahe? Ni iminota 5. Ndikindi tuve tuvanye iminota 4. Ni 5 banagira. Atuko dukwetorera ugende bindi byo ndabivuza mu kanya. Ndetse nasi uzuri mu biki. Ndago nagenda ko cyasha. Muzuri ngo ugende gute nyerere. Nyerere. Nawe uri umuntu umugabo. Sinakubwiye ko nyine hatabyumva. Nyawe umuntu umugabo. Araje abigatindize. None se buretse. Ngende ubutanga ndi ko nari boss wawe. Wowe ugira ngo umuntu wabugiye. Abacaye hariya y'abana. Uzana no sapo. Njani ngweto uramba magana nari kindi kindura. Sha nawe rero ugiye kindeza. Kuriya nyerere. Dano ngo twumvikanaga cyane. Manzo nagatuye kujyana ukagira ngo turi n'injuti. Nsaba rero wenda wowe. Ubwo genta. Genta. Bibyana byo mu cyaro. Icyo ni kinyamugi. Bagenda icyo ni kinyamugi mu mugi. Mu mugi apaji. Icyo ni kinyamugi. Genta ubwo turi buze kuvuga ndashaka uri kuntinza sha ya minota watumye ibicumi. Ingweto singize na rwanda nadufashe sha. Ntuginde cyo shaka nigwa sha niza ushaka ikintu kiki. Chamana asura urabona nagenda ndaditse zino bavu. Kandi byo kano kanakubwira ubwo rero uruzuza igihumbi. Uzana turaza kubyega abana. Umanzi umbwira amafaranga turakorana nawe bana. Akanaje. Ya nangomba ndi kugukanda. Ndi njyaje. Nyamara urishuma. Nagaritera bwo basha. Ubwo bushuma cyo bajyana iyo hije. Dore njyewe ndubwira ikibazo. Urashobora kubigwa gutya. Erega jana garu kubesha sha. Erega je gashima. Izina ni nyiraje. Akajana tunashakisha. Banza naniro mwabandi no gucira amaraso kandi kubera kuvuga cyane. Mbona no wowe nda kibazo genda kujumbura zukiza mu nshaka. Tinde twumvikane gashema tudapfa gusa. Oya gashema nda kibazo cyane ziturije tese. Sango nzubije iwacu mu cyaro. Nda telefone ufite ngo ndize. Sinyoko bujani bari ajya ni nyoko bujani nyoko gutunze mibi. Ndetse kano gasoma. Gakosakoza. Genda. Omba. Utegere. Nakubukamaye sha ukamaye. Iminota natwumvikane gashema. Minota 5 ndagaruka sha. Iminota ine avere kumbwira ibyo makoperative. Iyo myenta uyigize mu minota. Sha kuvuga cyane kugungana tuveho. Aya byo mvase kaka Ujye urajya kuvuga umufunga amatwi bawe. Gira umufunga amatwi. Ako naduzi kuri gicucu wa. Ine. Wowe yose afata imyenda ya boss ukayitanga. Nje
Iye myenda. iriya gashema twaye. Aya ndamyenda. None se iratwaye ni yandi? Ndamyenda tufite kuvugana by'amakoperative. Bana buriya ni ukuvuga ngo rero hari bavuga ngo hari udukozi tudashobotse nawe ndabona udashobotse. Utanze imyenda ya boss wawe kandi ariko yenguye imese. Ubwo ibyo nukoze urumva ari byo. Je ngo ukuvuga ngo ndi gicucu rangezo kwa ugora vango ngabakoze ngo ndashoze. Je ndonjobotse. Oya uri kimara. Ngonyine. Ikimara je ndi ikimara kibi. Habwo sinibwo wabimenye. Aya mana tujye tuganira ariko tunahane. No si boss nagusaba imyenda kwa turavuga kuri. Iye bubwira kandi negujya genda Bose ndi bagwaye ngo hanagura. Tanda. Ari imyenda batanzana, ari imyenda batanda ko nagiye kuri. Uzo zangwe tuzozi. Izi. Sanga boss wagwaye ngo hanagura. Ari ngo to boss igazamo. Ntazo Ngira ku munwa rero. Ngo ngwana bandi bantu. Yemwe nazo yagwaye. Ngo yatanze ngo imyenda ngo ngweto, ngo rahitanga ngo bayijyane. Ariko mvuze ko wayaye gashema se. Boss waraje reka ndaje ndebukura mubwira. Sundi watoka jiwanyu mwa. Hano ndi iwanyu ko nawe uri ku kazi kawe. Nzi nyine wagenda ukamvira mu kazi. Hano ndi kwa boss wawe ntabwo ndi iwanyu. Sikuri igicucu. Siko nari nzi kuri igicucu bigeza. Utanze imyenda ya boss wawe. Nuse ni ishaka. Sambe na Joe. Kangura kandi kubona ibyo bitazura gusa. Ngo ndahacho ko turi kumwe mwa ndakibazo. Araguhitana uraza kuvuga imyenda ya boss wawe. Sawa sawa. Sawa. Ubwo nawe mukwakane. Konda gusanga mu cyaro. Ubwo tuyisaba ubwo yego umuvugisha wumve wowe ndaje. Umubwire yego. Musezere. Tumugera ku munsi. Hebire ni izina ry'Imana. Uzubwo mufuna muhetari igihe yagende. Igere kubwira ngo ngo iminota 5 ngo rahita. Zino subwo ari Imana yanjye no ubwo boss aje namubwira ngo igiko. Yesu wanje ko munyumve none na phone yayikuyeho. Umusuko boss aje namubwira mu ntebere n'ubwo kw'Imana. Yesu we kumuri bino bosi. Najua. Pere. Yagiye gute? Imezi. Kandi Myenda nagusigiriye. Myenda nagusigiriye. imyenda. Kanje kubwira. Kuyigira ute? Nshaka imyenda nagusigiye n'inkweto. Nabwiye ko ndi bubikoreshe vuba. We, Naju. Pere. Naju. Nuko yukira. Ngwino tuje kujya shana yanjye. Bite sha. Bite byanyu. boss abaje baratwiba. Ibintu byose barajyana bagira ute barangubita ngo bagire ibita mu kuntu cyahenga batwibye. Warongeye gushinga he? Njyewe nameshe imyenda. Warongeye gushinga he? Warongeye gushinga he? Nameshe ndayandika. Warongeye gushinga he? Njye nguze. Warongeye mukaye gakungu. Umabarire. Warongeye mukaye gakungu. N'inkweto karyo mbora. Inkweto zajazi ibi. Nukuvuga ngo njyewe Chaka imyenda nagusigiye. nameshe. Inkweto nagusigiye. Uzi we wabimba. Boss n'ubujura. Je ndi nawe byara kwa bitenga rahijya. Wabitenga sitari wowe wahimba. Bagenda bari bintu Fata imyenda yawe. Nusu si wowe. Kuri gungubi. Gupita. Charahano. Mazani inkweto zawe. Narapfira buri. Sha. Naju. Nanjye ndagakira amagufa. Buretse. Bandebera ibicucu nka biriya.